Ake hai ilitum kadokave ta chini la Dorsing Ronghang lo. Neli damlo. Ke arnivang bang ta nangtum kedam ke poisa nanglutdun o. Anke neli ta laso arni bang ke lapu neli bong pensi neli damlo, cycle pensi neliphan nangthap-pon lang. Anke neli pai dangdun. Anke hadak kachetong dolo. Mane bang krepho ne dolo sat mara da. Anke bang aphan ane pilaplo, anke neli bang chohanglo. Neliphan ne phokep vet nangpi. Bangso la-an ke dawai ta chelongle lang bo ho. Mane pharo hini pharo thom dak ke nangpi me bo pulo. Anut te naphan si la-an an pi-et lote poi long-elo neta pusi alangli kaningje. Tum keduk la-an lo. Non puan ta lapusi nelitum chodunbom chepangreng. Neli ke lam ta ningje un-edet lo. Chok, chok, chok. Ko-an ne nelitum la-an akesung ta, arleng kethe atum ta, election pulote nelitum la hem isi, neli somar bang kethom, nelitum achor isi, neli hem asor, pakpho, pakpho, nelitum election lo kejokdun ta, inut bak ta nangraplok abang ave, ko-an ne nelitum keduk.